Baba, naki naki bono amang'ana amang'ana aya nagotebirie iga ng'a tokong'ancha pi. Rigereria ntebi, nabo ntatware ekieni lakini enkoro yane nendabu. Yarabire gocha ase 'nde. Erabete pi baba omanyete, inche ndakoire nonya manyene na abanto aba abarabwo. Abarabwo baba abasongo. Abasongo mboro nabwo abarabwo tomanyete tobwate aa. Igo aye noo omenyete gose naki naki okorete okabamanya? Yaya bono ekero obwate econnection tokomanya abanto aba barabwo. Eeh nabo inche ndakoira omanyane na oyomo iga babere iga, tonyore torore ng'aki. Nabo enchera obwate etuki baba aro, nabo gwankuna, egwankuna mpaka enkoro. Nore sure tobwati monto, na esitoki otagete komenya. Ah bono gaki nonye echiro ogore eyanga kore bosa, lakini rende korang'anche nabo nkorora ng'a naki nko program ebinto biane ng'ora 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 ng'ora, nkwancha ebieka baye bene iga, tochake obogima baba. Aye nimaete okoenda chiro bila yanga, togotara ki nabio ochia kogora eyanga, lakini inche chinguru ntari gochia natwara ne chiokorwania. Bono nabo ndaroo buna togokwana iga nkoe enkoro yane ngochia gosoa gochia monwe iga abwo ntebiwu, nyore Monto nkobwatwa esati. tagogokuna pi kende oo, monto tagogokuna, aye ng'anchire tu ekieni timbwati kera ki kiiyo lakini enkoro yane ero nende buse. Oyio ogoteba tobwati kende. Lakini tinkomanya, lakini nabo ntatwara ndake nabo oranyore ng'a ogonkombera omokong'u iga, ng'a okoba ya ekieni kiane abwate otwara wasiwasi. Kieni timbwati lakini enkoro na endabuse, korang'anche baba, monto takogokuna kenyoro ekio pi, inche naye iga. Inche ase eng'encho tinkomanya gose na ekemani ogokwana gose Lakini lakini okong'ainereria. lakini nonye naye, tobwati kamonto igo tata. Inche, inche aria oramanye omanyete erabwatire ki okong'ira omanye komanya gose nimbwate akamonto gose timbwati. Abwo gotwara korokwo tindeti komanya lakini Bono ekero okogenda echiro kogora eyanga ogochaka koboria omoonia ng'a gose naki nobwate chianga chinde nyomba gose okogoreria kwanyora. Nabo eye echiro ntwarwa. Eyanga ya echiro eria ere echiro otagete gose neyere ere nyomba. Eyanga, eyanga ya echiro teri mbe, na eya nyomba teri Bono mbe. okomboria omonto, ninche otagete gose na omonto oyio otagete? Naye ntagete baba, nintake omonto omong'ao naende, naye ntagete iga, ndore ng'a gose ning'onchoreria na inche, mbe buna abanto bande, narabeire ntaranyora monto okong'ancha pi na inche, ndabuta nimbera naye iga ndabuta naye. Omanyete abasacha na abakora more, nabo orang'ainererie igo, inche titeti gotingusa ege, lakini ase eng'encho gwateba nobwate chiconnection na abanto aba abarabwo, naende onye kogompromise ng'a ngochia ore konconnect nabarabwo. Bono mbarabwo otagete ase bono Tari gose eh eh, nabo mbwate edream ya ogo naimokwania iga, onye kogompromise iga, ng'a noche onconnect nabarabwo. Omanyete nabo okoenda. Nario nainche korwaniwa esegi ng'a nki kware gokora na omomura oria, ngotebia bono egento keria ng'a ngwankonereti na abanto baria abarabwo, kianturia ase enkoro tinkorwana. Kiagoturia ase enkoro. Bono abanto abarabwo buna botete ase bono gose ninki? Bono omanyete ekio nakio bono ase eng'encho torochi ase eng'encho, timanyeti gose ng'a nogokwana gose naye ekemanyererio gose ngosoa gochia monwe babo inche korwania. Bono ntagete egento keria ekero nkorwaniwa nakerengereria, naturia ase enkoro. Bono riria ngochia kobwatwa esegi ng'a nki ogokora na omomura oyio, natebia ng'a nanko ng'a nkorerete gento gete, naturia ase enkoro natiga na inche ko korwana. Igo bo- Nateba aye karia korwana inche nimaete Igo bono abanto aba barabwo babe ng'a nere esiro, ngosi ngisirerete obwanchani bwane gocha asore. Tari igo, aye ekero gwachaka gokwana nki kwamina ekero gwachaka gontebia nobwate connection. Igo bono mbarabwo otete. Okay, aye ekero gwachaka gontebia ng'a nobwate connection na abanto abwo nki kwamina? Yaani nagotebia ng'a ki, ki ndakoire tobere naye togochandeka na Gose naki ekio ominete nere naki kongonfirm ng'a tindi gochi gochandeka, mang'ana aywo nabo akoba buya ati nkogokong'eria mang'ana. Tindateba ng'a nabo ntagete, nimineti goteba naki, onye ko ng'asure ng'a tindi gochi gochandeka, naende omanyete bono nonye nabo enga ng'a riria onye ochia gokama eng'ombe alafu yakete egitera ang'e onye kwabwate ayande nyomba eyepageti, nkoro tori gochandeka oteba bera nare nyo igo bono omineti ng'a ninchi riria ngotingwa chisegi iga iga ekenyoro, nateba nonye nigo, inche ntwachiete nere maybe tokaenda tokafurahi tokakora egento gete bono enkoro yaku. Lakini igo ndakoborie, ere aya namapensi togokwanera omanyete, amape, aya Nigo namapensi. omanyete amapenzi, abanto mbari korwa mapenzi oka. Nabo tokoria Gose buna kwaboka enchara ore, kwaboka kwasiba kende. Timenyeti inchara keri tokoria, bono nki nkoria mpaka nde iga nde, keri ndarie geke keri nabo togosanga egento ekere na obogima bokore ki? Bosike. Lakini bono ndakoborie iga, oranyora ore pi, bande onyore ng'a ebi bia mobuko ebi binde bikobaroga pi, bire inse naki ogontiga. Inche naende narengereria amang'ana aye onye gokwana na amakorima, norang'ire ase iga na torae nonya na agansu, gose nonya akangoko gafurahi, omanye kora nki togokora amang'ana aya. Bono iga rende nimbwate besa bo, bono iga aro gaki timbwati orandemererie, agapikipiki aka kane mbwate iga monyo okoba naye, naitwe tingotenena gasi. Tobwati besa pi? Monyoke iga embere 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 bwango bwango, nindosie nkego makara gochia omotienyi onde iga. Gose ninkoire nonye egahoteli kande iga aya outing iga rende naye noroche. Egekone ekebariri. Korwa bono mpaka ati next month, ng'a bono okora kore Ee baba. ensu gonsu. Ase bono iga aro tari ng'a timbwa lakini bono iga aro timbwati Ensu kende. gonsu iga nere ote ng'a mpaka next month. Aba agansu nabo ngokwera nonye Kisumu tori tori mpaka chinyinge tari akamo goka ti ng'ae ribaga rero, monyoke iga ndamonyoka nkore nsevu chibesa nsevu nsevu iga kabisa. Ebiasara ebi manye gocha gokoira eyabo. Egento otamanyeti nkeri ng'a abagori na abange, inche onye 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 nanyorire omonto oumire out tari omonto onte ng'a nganye omotienyi omogima ng'a aminyoke epikipiki, abagori na abange bare isiko iga iga. Gokora iga, agapikipiki aka, omonto nare nare korigia nonya etinga iga, nare nganyererete iga, ningaaka amanoti iga amasakara aya, rore iga. Kwanza yagotire otete konyaka se? Ee, Omomura nare ororo orenge koria epikipiki ase ekondani yago riria tinkogokonekti nere, ogo oonie alafu Bono iga otware iga? ebicha ee Bono iga? nimbwate omonto onye Bono iga iga? Oo, igo bono Oo, egwa egwantegete? Ase gwatebire otete koonia epikipiki nagotebirie nimbwate omonto okoonia, ne chibesa otagete, chibesa otagete ongokie. Nki okong'ayereria ne okong'ayereria bwango bwango otete komorangeria bagokomorangeria ng'a ng'a ekapikipiki kane. Gose nase eng'encho gwacha korera obwanchani otagete, inche nagwanchire, natakire kogokonya onyore chibesa bwa bwango. Aye mbari mogontega, eh, kwanza karua, Nki- Karua. Tindi korua. karua tiga konya kon kwanza karua, mo Akong'usa tiga anyike. Ika bono bwabwo nambwango Makara bosa. Makara gento kiobo Bono bono Enda eke gochia tiga bono nki omonto onye tobwati besa nki Tiga ogochera notete gotebia bono kero okong'ibera okondigereria mogaso, kero okong'ibera. okondigereria oroche eng'isa inde koganya omotienyi omogima. Okong'ibera mogaso ng'o omorangeri nyinyi karua genda genda kwanza tiga konkuna genda. Gaki nonya na ekieni nkwarenge. Ekieni Naki keraki? nare gocha gotara no kwanza na ochi mbuya gwasimi nonya ngocha goisaransa ninki naye oterie bono ngoisaransa abanto bakoni omosike Hoteli oria ki nomanyete oisaranse naye. mbarenge aba abakoana Bare ekenyoro engaki, ekokoba bare yane. engaki, epikipiki kwanza orikire, onye riria enga eyao kangoti kwoni, Ndikire, kangoti kwoni onye riria enga ndikire. eyao, gose orikire ororo, Rigia gose orikire ororo. Epikipiki yane. Kiokobereria esukari kero yarenge eyao nkware kooni, nkware kooni, ere onye teri gokoretera kende omotienyi omogima ng'a naye, ng'a omotienyi omogima ng'a Tinikwengererania ng'a omenye na- konyora ebesa ya okongorera ensu. Tinikwengererania Bongo na bisakara. mboiyo, bongo mboiyo, oonie egento eke onye kere eyago beka nonye na ekebanda bongo mboiyo. Ndakobeka orwe karua genda. Ng'aki ng'a nkobeka ebiya nimanyene na abasongo. Abasongo abwo mbaroche ng'a nene amakana ekwende ebwate chi- chi- chibago chikwende ki kama amabati ama amagotu. Abasongo abwo Genda aye. abasongo abwo mbaroche ng'a Ng'a namabati amagotu nomoibi obwate. genda. Ng'a nomoibi kwanza. Ng'orosetie etuki buna omoibi, ng'orosetie Genda. etuki buna omoibi. Tuki neyane. Ng'a Nomete neya. mbarenge Rora kwanza bakorwana ekenyoro naende bakore etuki. gwatiokire amaru. Kwaraire amaru ime. Maru naye ninywe maru inche ntari mosacha okwo kwanza genda. Na- Nakio nakio gekogera otaba mosacha one. Genda karwa ase epikipiki yane. Kero ore omotaka kwarigia abaiseke baria banchete abanto abataka tari inche. Aye ore omonda monto ki obwate omo Estupid eye. ane enoko kwanza genda. Enogo. Ng'a ng'o ng'orete ebi ng'orete omonto aa ng'orete omonto agore genda.